caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian a hmasa bik amin thiang thangṭhat si ko seh. Tuni tuzan lei caan ah a tlang thiang ah amah Bawipa thangṭhat kho ding a rak chuak khotu zumtu unau nulepa nan zate kan biakmi Pathian nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Zaangfahnak tein a voikhatnak te a ti kan pawngkap a ṭhumi kha Bawipa in thluachuah in pe seh ti minung pahnih cio hrawnghrang kut tlaih khawh hin zuam ta hna usih law Bawipa in thluachuah in pe seh. Cuti si ahcun a dam i Pathian thangṭhat kho paoh kan ṭhutnak in kan rak dir hna lai i tuni Pathian thangṭhatnak hla in Pathian thangṭhatnak kan rak thawk hna lai kan zate pin a dir kho paoh dir ding kan sawm hna. I Pathian thangṭhatnak kan rak thawk hlan tiah ti pumpak cio in nun apnak hun ngei ta hna usih law zarhkhat chung kan tlun kan lennak ah Bawipa nih damnak a kan pek. I khawndennak vawlei nih a chuahpimi khuaruah chung vansannak le ngaihchiatnak chungin kan nunnak a kan ven i tuni tuzan lei caan ah hika tiang a tlang thiang damnak he a kan phaktertu kan Pathian si. Cucaah cun Bawipa damnak na ka pek ruangah kan thangṭhat lai tiin kan pumpak kan nunnak cio ah pum apnak kan ngei hna usih law caan tampi cu ti kan nunnak ah khin kan dawpmi thaw tiang khin kanmah nih kan i tlak ruang le kan co awk a si hnga ruangah kan comi kan rak i ruah tawn sinain kan dawpmi thli tiang hi Bawipa thluachuah le vel a rak si i mah cung cun Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim ṭhan hna usih law tuni caan ah lunglawmhnak biachim lawng si loin amah thangṭhatnak caan tiang kan nunnak pe hna usih law kan hmurka lawng i thangṭhatmi si loin kan thinlung taktak kan nunnak taktak in a chuakmi thangṭhatnak a pe khotu zumtu fanu fapa kan si khawhnak cio hna kha pumpak nun apnak le thlacamnak nun ngei hna usih law Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Tuni tuzan lei caan ah na hmaika kan rak phan ṭhan. Bawipa nangmah thangṭhatnak hla in thangṭhatnak kan rak thawk ṭhan cang lai. Na Thlarau Thianghlim in kan umpi ko. Bawipa kannih cu nangmah na duh ning zong in caan tampi thangṭhat a thiam lotu kan si kho men. Bawipa na Thlarau Thianghlim tu in fim kan chim law Bawipa kan in thangṭhatnak hi cohlan awk a tlakmi thangṭhatnak a si khawh nakhnga na Thlarau Thianghlim lila in kan nunnak ah fim kan chim rak kan bawm lam kan hruai ko. Kan caan kan zeizong vialte a thiangmi thiang chung kan in chanh. Jesuh Khrih pak lawng pochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Cuti si ahcun a hmasa bik ah te ka himnak lungpi timi hla in Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai. Lungtho thanuam tein Bawipa thangṭhatnak pe cio hna usih. Chan zong ah. timi hla in Pathian thangṭhatnak kan rak peh hna lai. Sunsan in Bawipa kan thangṭhat ko lai, ningcang le pa nawi kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak kan caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan nunnak a thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang mi Pa Pathian, kan ningzahnak ralchiatnak le rak in Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang mi Pa Pathian. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, ningcang lei hna nawi kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan nunnak a thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang mi Pa Pathian, kan ningzahnak ralchiatnak relnak in Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang mi Pa Pathian. Thlir buin kan thangṭhat lai, lunglawm tein Bawipa thangṭhatnak ca kan kut kan thlir hna lai. Kan thangṭhat lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan thangṭhat lai, thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan thangṭhat lai. Kan nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang mi Pa Pathian, kan ningzahnak ralchiatnak kaltak dih. Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang mi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Amen. Eh, atu cu pathumnak ah Thiang Thlarau ka bawm timi hla in Pathian thangṭhatnak kan rak peh hna lai i nifatin kan nunnak ah Thlarau mit hmuh khawh lo Thlarau Thianghlim in lam a kan hruai zungzal tu kan Pathian si. Caan tampi ah minung sinak in kan i harhmi tahchunhnak ah kan thin tawi deuhmi maw mi cungah ngaihthiam khawh lonak kan ngeihmi ti bantuk kha caan tampi cu minung sinak in kan i zuam caan ah khin te caan tampi cu. kan tuah kho tawn lo. I cu vialte kan tei khawh nakhnga a kan bawm khotu cu Thlarau Thianghlim lawng si. Hallelujah. Kan nunnak ah Thlarau Thianghlim bawmh hal ṭhan hna usih law Bawipa na Thlarau Thianghlim rak umpi ko. Nifatin hi nangmah hi i neih chin ka duh. Nangmah na nawl ngaimi si ka duh. Nangmah lamhruainak tangah a nunnak caan a hmang khomi si ka duh ti ruat bu tein Thiang Thlarau ka bawm timi hlan Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai. Khuaruahhar Bawipa dawtnak, keimah tuahsernak in hmu kho lomi. Na vel thawngin a si. Na vel thawngin si. Jesuh. Kan kawl hlan in na ka hmu. Kan kawl hlan in na ka hmu. Ka sining tein na ka cohlang. Ka sining tein na ka cohlang. Ka nunnak thlengtu Jesuh. Ka nunnak thlengtu Jesuh. Ka thinlung kan pe. Thinlung kan pe. Ka nunnak kan pe. Nunnak kan pe. Thu Khan timi hlan Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai i a hla a hla biafang ruat bu tein kan nunnak ah thlarau thazaang lak ṭi ding kan sawm hna. I vawlei sinak in vawlei sualnak ruangah Pathian he a hla pi ah a ummi minung kha Fapa Jesuh Khrih thawngin tlanhmi fa lawng kan si loin rocotu ah Pathian nih a kan siter. Hallelujah! Rocotu fa kan sinak, a hleice in dawt khunmi kan sinak, hlabia ruat bu tein Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa ṭi ṭhan hna lai. Na lum lo dawtu ve Yesu ကြောင့်သာ နာခင်ရဲ့ချစ်တွေနဲ့ သက်ရှင်သူ။ Pathian thangṭhattu fanu fapa nan zate kan biakinn Pathian nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuan lei a tlang thiang rak chuak khomi zumtu nan zate nan lamthluan Bawipa nih lam in hruai zungzal ko hna seh. Kan caan hmannak tlawmpal te ka vun thanh ta lai. Hlahruaitu kha Pu Lian Peng si loin Val Peng Tha Thawng nih a kan hruai te lai. A dang cu caan a thlengmi um lai lo. Mah thawhlawm kholh khan keimah nih voikhat ka rak ka rak dir ṭhan te lai. A dang paoh kha cu nanmah le nan caan cio ah thawh khawh le hman khawh rak i zuam piak u tiah kan sawm hna. Baibal ca ka vun rel ta lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Bawipa cu a ṭha a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumh awk tlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Thlacam hna usih. Misual a kan dawn i ti kan nunnak lam a hruaitu kan nih kan biak Pa Pathian ka pa zarhkhat chung kan nunnak lam rak kan hruai rak kan kilveng i tuzing ni ceu ka dawt hna zong ka pa damlawm te rak kan phak tar pin lengah tuan lei caan hna ka pa na tlang thiang hezat minung lam rak kan hruai ṭhami cung ka pa kan i lawm na mi kan thangṭhat ko. Tuchun kan caan hman hnga ding vialte ka pa pakhat hnu pakhat nang nih ka pa lam rak kan hruai law ti cu ka caan hmannak ding vialte ka pa nu ka chung kan in chanh ko. Thiangthlau bawmhnak ka pa thiangthlau rak kan bawm law cucun ka caan hmannak vialte hi na kut chung chan ṭhan buin Khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Atu atu cu zapi diar in peng thong nih hla kan hruainak si. Zapi dir hna usih. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamhnak rocotu Pathian cawkmi an sung bik in a ka ṭawl cang. Mah hi ka tuanbia. Chun ni tlak in kam mawi tang ṭha ti. Mah hi ka tuanbia lehla a si. Chun ni tlak in kam bawi thangṭhat hi. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi chawnghlang rel ṭi ding kan sawm hna. Relnak number 36 rianṭuantu hna nih nan Nannih nih hi hnu thla li ah rawlṭuan a cu lai nan ti a si lo mei? Sihmanhsehlaw lo khi ṭha tein hei zoh hna hmanh u, rawl cu an hmin dih cang i ṭuan cu ṭuan an cu dih cang. Pakhat nih a tuh i pakhat nih a zun timi bia cu a hmaan ngaingaimi bia a si. Nanmah hrimhrim nih kanmah bantuk te khan nan tuah ve awk a si cu nan hngalh. Nan sin kan um ah khan kan tha a thu lo. Mati kan tuah kha mati kan tuah kha nanmah zohchunh ding ah kan tuahmi a si. Chun a si chung cu a ka thlahtu rian kha kan ṭuan zungzal awk a si. Ahohmanh nih rianṭuan khawh lo, rianṭuan khawh lo caan zan caan kha a ra lio a ti. Cucaah ṭhatnak tuah, tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan te ko lai. Bawipa nih suahnak pek piak ko seh. Thawhlawm kholhtu kha hmai rak chuak la. Baibal ca ka rel cang. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i hnekchom bu le nan thawh tikah ngaihchih bu le hnekchom bu in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi nih khan Pathian Pathian nih lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Ti cu thawhlawm kholhnak caan a si. Kan. ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်တွေမှာစကားပြောတယ်ကိုယ်တော်ရှိကြောင်းသိစေတယ်မျော်လင့်တာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေချမ်းသာခင်မြမကအဝေးထွက်သွားပြီလားတွေ့နေမိပါတယ်မေကိုထုံးမိလေဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မချမ်းစီဘူးယုံနေတခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်အတွက်လောက်ပဲတခင်ကျေးဇူးတော်ရအတွက်လို့မဆုံးနိုင်ဘူးအကောင်းမြတ်ဆုံးပါအချစ်မြတ်ဆုံးပါတာရွေးကောင်းတဲ့အချက်စီနဲ့ပို့ဆောင်မဲ့တခင်ကျေးဇူးတော်ချစ်တဲ့ရှင်နေဘဝမှာမောင်ဆုံးချိန်ခက်ခဲတဲ့ကြုံတွေ့ချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအားငယ်တဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်တွေမှာစကားပြောတယ်ကိုယ်တော်ရှိကြောင်းသိစေတယ်မျော်လင့်တာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေချမ်းသာသခင်မြတ်မောကအဝေးထွက်သွားပြီလားတွေ့နေမိပါတယ်မေကိုထုံးမိလေဘယ်တော့မှအဆိုးတော့မချမ်းစီဘူးယုံနေသခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်အတွက်လောက်ပဲသခင်ကျေးဇူးတော်ရအတွက်လို့မဆုံးနိုင်ဘူးအကောင်းမြတ်ဆုံးပါအကြည့်မြတ်ဆုံးပါတာရွေးကောင်းတဲ့အချက်စီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်အတွက်ပူရှင်နေတာရွေးကောင်းတဲ့အချက်စီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်အတွက်ပူရှင်နေ Ca thla kan cam hna lai. Lianngannak in a khat i nitin kan nunnak a dawtnak in lam a kan hruai zungzal tu kan nih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Nitin kan nunnak kan tlonlennak ah na kan zohkhenh lawng si loin ka Pa Pathian nangmah nih thluachuahnak phunphun na kan pek i ka Pa Pathian atu thluachuahnak phunphun chungin nangmah na kan pekmi chaw tlawmpal te hi na sinah kan rak rat rak kan rak ratpi ṭhan kan Bawipa le kan Pathian. Hi chaw hi ka Pa ka Pathian a petu zong nih ka Pa ka Pathian hmailei zong ah hin pekchatnak a ṭhami hi annih nun ram ah hin a thar in rak langhter law hmailei zong ah hin a tam deuh chinchin i a pe khomi rak siter ko hna tiah na sinah thla ka cam. Cu lawng si loin ka Pa ka Pathian hi chaw hi ka Pa ka Pathian na peng na ram kauhnak ca hman tikah hin ka Pa ka Pathian nangmah duhning bantukin a hmang khomi a si khawh nakhnga nangmah nih ka Pa Pathian ṭuanvo na pekmi na fale lungthin chung zongah a thar in hin fimthiamnak rak pe rih hna law ka Pa ka Pathian na peng na ram caah hin a kau pin a hmang khomi chawva rak siter ko tiah na sinah thla ka cam. Ka Pa na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Kan caan a tang rihmi vialte zong na kut chungah a pu in hi bia vialte cu kan nih a kan khamhtu Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. lei mano lei thawngthanhnak te tlawmpal te van ngei ta kan duh i secretary nih khan thawng van thanh ding si ko na khan atu kan van thanh ding mi te khi mah hi zei kan ti la Khrihfa te zong nih khan nan van theih awk ṭha la tiah kan ruah ruangah khan ka hmai ah kan van dirnak si timi te khan van chim ka duh i na zan i visa talk show kong te zong kha tlamtling te kan van tuah kho i cun a rak talmi zong hi minung 26 hrawng kan si i rak chuak khomi nan zapi te cung le ṭuanvo ngeitu nan zapi te cung kan lawm tuk timi te kha pakhat ah van chim ka duh. Cun mah hi te he Myanmar Christian Youth Fellowship in Korea timi min tein atu a ra lai dingmi thla na 20 na ruk ni ah khin Pathian thangṭhat siseh cun ka he ai tel dingmi hi miphun pathum kan si i Kachin, Kayin, Chin kan si hna le ka ai zumtu unau mano vialte kha hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭinak cun kan kalchia tete khi zei kan tel hmuhsaknak tete he khin ngei tete khin program kha tuah kan i tim. Mah he kan i telnak he zei kan ti la mano theng zong si lo zapi Khrihfabu member vialte zong a tel khawh si timi te zong kha ka ti ah khan sawm le zei kan ti la van nawl kha kan van duh i a tuahnak ding hmunhma te he a hmun khi World World Church timi ah khan si le cun group chat te ah thong kan van tham bantuk te khan Chin Hau a ra kho lomi caah khan mah te ra duhmi caah khan ka ti hin address te kha van chim ta kan duh i mah he World War Chat ti van tial zongah khan a lang colh dingmi kha si ko na ti thian kawl duhmi caah khan Incheon Bupyeong ku Samsan Dong 458.3 timi address te van tial si ah khan a lang lai i cun train in rat duhmi ca kha line 7 van a cit i Samsan Gyeongnan Shang timi station ah khan van tum si ah khan cun ka khan 864 van chuah si ah khan cun minute 5 kal hman si lo ki ma kha van phak colh si timi te kha ka te kha zei kan ti la mah kong te khan a tawinak te kha thawngthanhnak te caan van lak ta kan duh tampi kan lawm. Nihin kan biak Pathian thangṭhat kho dingin a biakinn thiang khat tein a rak i tel khotu, a rak chuak khotu zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai i tuzan lei kan biakinn ah a voikhannak bik a kan telpitu nan um maw zaangfahnak tein a hmai tiang rak kan chuahpiak ta u law mah le mah i theihternak tuah ding in kan in sawm hna. Voikhatnak bia kan telpi khotu kan hawile hmai rak chuak ding kan in sawm hna. Kuttlaihnak a kan tuahpiak dung ah khan kan church president lunglawm. Hiti bantukin kan zate hmunkhat ah biakinn thiang ah kan tontertu kan Pathian hmaisa min thiang thangṭhat si ko seh. Lungai lawm taktak hika i biakinn an tawlrel lio pi ah khan kei kha ka tlung ve i ka ka van phan manh deuh lo le mithar cu ka lo lo ngai natein hika ka phan ca mithar kong lo hna kong si ṭhan le zapi te Khrih min in kut kan tlaih hna. Kei cu tu lio caan ah Rangoon ah Myodagung ah khin pastor Believer Church ah a ṭuanmi ka si ti kha an chim ta ka duhmi si. Kai lawm. Keimah ka min cun Nomi Biak Chin Song ka si i D4 media D4 in a rami ka si. Na zate Pathian nih suahnak an pe hna seh. Hawithar a kan telpitu kan naunu siseh sunghno ka pu na cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha Khrihfabu ai van chim ta kan duh. Kuden an um chung te zongah Khrihfabu ka tuan te hin Pathian thangṭhatnak hmun ah rak kan telpi ko rih ko u law tiah kan in sawm hna. Thawngthanhnak te kha pakhatnak palinak te kha cu pakhat te Lairam le Lai phun cuannak kong te hi te van nolh ta ka duhmi cu la palinak te kha te Lairam le Lai phun cuannak kan ti tikah hin hika zawn a thei fiang lom nan um sual Lairam lawng cuan Lairam ca lawng ah khin bawmh si lo khin ti Kawlram chung i Laimi phun sin vialte zong ah khin bawmhnak pek a si timi te kha van chim ta kan duh. Hika zawn te bank account kan langhtermi te ah khan rak pek cio ding in Bawi Khrih min kan in sawm hna. Building fund siseh, Chin Hau fee ralvennak zong kha amah le kan langhternak cio te khan pek khawh a si. Case in pek nan duh si cun kan treasurer Siama Daily siseh, building fund cu Pu Duh Tin Ceu sinah khin pek khawh a si timi te kha van chim ta kan duh. Cun kan Khrihfabu member simi kan hnung thawng kan thenhmi Val Cung Lian Thang kha ti kan hnung zarh kha cu sizung zong ah a riak in um cang. Kan theih cia bantuk khan cancer stage 3 si bantuk khan ti phaisa tampi dih ding si caah khan aho paoh nan kut kha rak tawi hrim ter hlah u, kut samh bu te khan ti thlacamnak bawmh thlacam bawmh bu te zong khan nan rak pek cio nak lai kan in sawm hna. Bawmh caan hi tu thla chung lawng si lai caah khan ti siamah Dili Sui sinah khe cun pek khawh si, bank kuat nan duh si cun ka zong bank kan langhter mi te ah khan pek khawh si timi te kha nan chim ta kan duh. Kan theih cia bantukin val tawk lian kha ti atu thonginn chungah um lio si i a tlunnak ding kha tawlrel cuahmah lio a si. Val tawk lian kong te hi a fiang lomi nan um sual ah khan ti Khrihfabu nih report i tlaihtermi ah khin nan rel sual nak hnga lo. Anih hi kum khat chung bak kha ti Chin Hau ah khan a um cang i CMC Khrihfabu nawl nih kan dawt. Mihar bawmhnak te zong khan ti voi hnih reng lo kha a si khawh chung in kan bawmh i kan dawt ko na te khan amah belte anih khan an theih cia bantuk te khan dam lo si tikah sekhan tiang piahnak ding tiang zong kha pastor le a dang hruaitu nih khan an tawlrel i sekhan zong kan piah ko na te khan si din ding zong kha kan pek na te khan si zong kha a ding duh lo ti khan um tikah khan zeitintiah a dam lo na a van zual deuh chin lengmang tikah khan Chin Hau zong kha nan theih cia bantuk Chin Hau zong kha a hrawh zeitintilah a hrawhmi tete zong kha tam ngai um tikah EC nih hin bia kan chah lengmang ko na ten kan chat kan chah ko na action taktak hi a cungah kan la duh lo kan ti la cu dawtnak lungthin te khan ti Kawlram mi a chung le sin ha seh US le a chung le vialte zong kan chawnh tik hna ah khan a si khawh chungin nan tlunter khawh ko ahcun kan i lawm kan duh ko an ti tikah khan kan nih zong nih a lem tein kan lem te report lo te khan cutin na si le tlung law cun na tlunnak zong kha rikat man zong kan liam piak viar ko lai kan ti na te khan nan theih cha khan anih kha cu a lungthawh caan ah tlun na duh a duh lo ah khan cun hnek khawh si lo bantuk khan kan hnung zarh deuh ah khan Chin Hau ah khan buainak a chuahpi cun kan pastor zong kha te biadawh cah lo khan tam deuh a van ti tikah khan zeiti si khom ah kan ti ka zawn in upa EC tawlrelnak in palik sinah khan kan tlaihter i anih hi thonginn chung um lio si nan theih cia bantukin dam lo si tikah khan te Kawlram lei zong tlamtling tein a tlun khawh nakhnga Khrihfabu nih khan thlacamnak rak bawm u law timi te zong kha van chim ta kan duh. Tunai i mino president nih a chim cha khan September ni 20 kha mino hruainak in Pathian thangṭhat tinak kan neih lai caah khan aho paoh nan i tel kho timi zong kha van chim ṭhan kan duh. Cun pumdi ah khan ti Chin Hau Committee ah sorry Chusuk Committee kha ti kan chusuk zong ai neih lai ai neih tuk cang ca Chusuk Committee kha meeting kan ngei lai i CE room cawnnak khin si lai i Chusuk Committee ai telmi upa vialte kha zaangfah tein meeting ah na kan tan piak nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cun pumh dih ṭhiamṭhiam ah khan ti chusuk kong he pehtlai si caah khan fa ngeimi kan nu le te kha ti meeting kan ngeih lai caah khan hika zawn hi thlalang room te ah hin hringtu nu le paohpaoh kha meeting ngei ding kan in sawm hna. Pumh dih ah na kan tan piak nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Hmaizarh caan hmannak te zong kha van zoh ta u law kan hmaizarh Pathian thangṭhatnak hi caan kan thiahmi te kha te Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum ni zan pumh kha punghman te kan nei peng. Nithum ni zan Zoom pumh kha pumh hruaitu Pu Biak Hu Lian si lai i thawngṭha kan chimtu hi missionary kan saya saya Win Khain Hu si te lai. Tuzan lei Chin Hau le Biakinn thianh kha Mathai group nan si te lai. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi um si cun chairman sin pe kho ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kan dihlak in Khrihfabu caah thlacam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak in a mi le fa hna nihin tiang a kan umpi, lam a kan hruai, atu bantuk caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pa kan Pathian na mi thiang thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Dawt awk tlak lomi nihin ni tiang na kan dawt i zaangfah awk tlak lomi nihin ni tiang zaang na kan fah i na kan zohkhenh Bawipa thluachuahnak tampi lam na kan hruaimi kan hmuh tikah na cungah kan i lawm tuk hringhran. A hlei in tuni tiang hi Khrihfabu Bawipa CMC na kan dawt i na kan zang na kan zohkhenh i lam na kan hruai. Nihin ni zongah nangmah thangṭha kho ṭhan in caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah hin na cungah kan i lawm i na mithiang kan in thangṭhat. thangṭhat sunparnak vialte na ta si ko seh. Maw Bawipa nih hin tiang Khrihfabu na kan dawt i nangmah thangṭhat kho ṭan biakinn ṭha na kan pekmi cungah na cungah kan i lawm. Atu bantukin kan cungah dawtnak a langhtertu Kuanci Khrihfabu hna cung zongah na thluachuahnak thar in tlung ko seh. Bawipa kanmah nih cham khomi Bawipa an cung lunglawmhnak langhter khomi pakhat hmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa an thinlung an tuahsernak vialte nangmah nih hmuhpiak hna law cinkenpiak hna law ka Pa Pathian nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko hna tiah an ca thla kan cam. Kanmah Khrihfabu zong Bawipa nih hin in tiang hi hika hmun te lo Bawipa nangmah zaangfahnak thawng i le Bawipa kuanci Khrihfabu zaangfahnak thawng in biakinn te hika hmun ah kan hmang kho. Sihmanhsehlaw kan Pa kan Pathian a ra laimi caan ah hin Bawipa kanmah tein biakinn in kanmah ngeimi biakinn tein nangmah thangṭhat sunparnak pek kan duh ko. Maw Bawipa cucaah na sinah thlaza kan cam lengmang mi kha Bawipa kuttongh mithmu in kan cungah Bawipa na langhter hnga na sinah hi zaangfah in thla kan cam. Bawipa ṭuanvo ngeitu vialte thinlung ram zongah nangmah nih rian ṭuan hram law Bawipa kan caah a ṭha bikmi biakinn te zong Bawipa a rau hlan ah na kan pek nakhnga na sinah zaangfah in thla kan cam. Nihin ni tiang Khrihfabu ah na kan Bawipa na kan hmunter mi cungah na cungah kan i lawm i hruaitu ṭha na kan pekmi cung zongah na cungah kan i lawm ko. Hi Khrihfabu hruaitu dingah Bawipa pastor ṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm. Kan pastor pa zong a nunnak hi nangmah kut thiang chung kan i pek ṭhan. A innchungkhar sining vialte nangmah kut thiang chung kan i pek ṭhan. Ma Bawipa nangmah nih fimnak kan pek piak, hngalthiamnak kan pek piak law cu nih cun hi Khrihfabu hi Bawipa tuurun vialte hi na biatak chungah lam ah kan lutpi i lam ah kan hruai i Bawipa nun a kan cawmtu si kho nakhnga peng khawh nakhnga nangmah nih zaangfah law lamhruai hram ko. Taksa an herhmi damnak kan pek piak hna. Bawipa hlawhtlinnak kan pek piak hna. An chungkhar ning tein nangmah kut chung kan i pek ṭhan. Bawipa kan Pathian vawlei cung ah a nungmi an si caah herbaumi tampi an um kho men. Cu vialte chung in Bawipa nangmah nih zaangfah hna law lamhruai hram ko hna, hlawhtlinnak pek hna law Bawipa zaangfah hram ko hna tiah an ca thla kan cam. Khrihfabu hruaitu ṭha na kan pekmi cung zongah na cungah kan i lawm. Maw Bawipa hruaitu vialte an thinlung an nunnak vialte nangmah kut cu kan i chan ṭhan. Bawipa kan Pathian nangmah ṭihzah bu tein Bawipa Khrihfabu hruainak caah na rian an ṭuanmi ah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih hmuhpiak hna law Bawipa na rian thian a ṭuanmi vialte Bawipa na pek tawnmi thluachuahnak za vialte kha ka Pa Pathian kan pa le hruaitu vialte cung zongah a thar in tlung ṭhan ko seh. A innchung an innchung mah le an rianṭuannak cio ah na thluachuahnak thar um ko seh. Khrihfabu hi Bawipa nangmah biatak chungah Bawipa an lutpi khawh nakhnga nangmah nih Bawipa an thinlung ram ah biatak in cawnpiak hna law umpi hna law lamhruai hram ko hna tiah an caah thla kan cam. Bawipa Khrihfabu hruaitu upa si hna seh, ka Pa Pathian Bawipa Sunday School hruaitu si hna seh, mino hruaitu si hna seh, nubu hruaitu si hna seh, an dihlak in Bawipa nangmah kut cu kan i chan ṭhan. Bawipa Khrihfabu a muisam dawhtertu ah Bawipa mino, ka Pa Pathian Bawipa nubu si Bawipa Sunday School cawlcanghnak vialte zong hi nangmah sunparnak caah siseh-law hmailei Bawipa na ram kautertu a sinak ding caah nangmah nih Bawipa ṭuantu vialte an thinlung ram le an nunnak ah an rianṭuannak ah thluachuahnak pe hna law lamhruai hram ko hna tiah an ca thla kan cam. Jesuh Khrih min in nangmah kutthing chung te ah an nunnak an caan an zeizong vialte kan i chan ṭhan. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo na hi ni caan ah hi Khrihfabu chungtel chung i dam lomi vialte zong nangmah ke hram ah kan rak chuahpi ṭhan hna. Bawipa nangmah nih na hngalh dih, an zawhfah ah na hngalh dih. Bawipa kanmah nih zeihmanh tuah khawhmi kan nei lo. Bawipa na ke hram tu ah kan rak rapi hna. Ka Pa Pathian mah le an zawhfahnak cio cungah nangmah nih Bawipa na kut ṭhawnnak in na tongh hna i damnak tling an hmuh khawh nakhnga le kan Bawipa Jesuh Khrih an tu na hmavual in dam in an um cang timi na bia kha an cungah a phan khawh nakhnga na sinah zaangfah nawn thla kan cam. Bawipa cancer in a zawmi vialte zong Bawipa nangmah nih damnak thluachuahnak kan pek piak hram ko hna. Cancer cu Bawipa nangmah hmai zeihmanh a si lo kha Bawipa an cungah an i fiang i na tetti ṭha an cang khawh nakhnga nangmah nih zaangfah hram ko hna tiah an ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin ni caan ah Bawipa dam lomi vialte kan damnak kan siibawi ṭha bik cu nangmah na sinak kha CMC Khrihfabu chungtel chung in mizaw mi fa hna an cung ah Bawipa a thar in tlung ṭhan ko seh. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng si lo hi tuni tu chun caan ah thongtlami kan nau le ca zong thlacam kan duh ko. An thongtah hna hi Bawipa an duh thimmi a si lo. Ka Pa Pathian Bawipa nangmah nih na tinhpiakmi si tiah hi ti hi kan zumh. Bawipa nangmah nih an caah ṭha bik in Bawipa na tinhpiakmi le khua na khan piakmi chung in lam ah nangmah nih lam hruai hram ko hna law cucu cu Bawipa an thongtlaknak hin nangmah nih an i tong nan i tong i nangmah dawtnak an thei fiang hna le an theifiangnak le ka Pa Pathian Bawipa nangmah mi hma an kawlnak ah cang hram ko seh. Hmailei an Bawipa thong in an chuah tik zongah nangmah he naihniam tein a nungmi an si khawhnak lai Bawipa an nun cawpnak Bawipa an nun remnak le nangmah mithmai kawlnak ah Bawipa cang hram ko seh tiah an caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin ni tiang hin a kan dawt na kan zangfahmi cungah na cungah kan i lawm. CMC Khrihfabu zong ka Pa ka Pathian nangmah nih Bawipa na rian thian ṭuan ding i Bawipa na kan fialmi mission field te na kan pek ve caah kan i lawm tuk hringhran. Hi mission field zong Bawipa ṭha te le rem tein Bawipa kan pehzul peng khawh nakhnga Khrihfabu chungtel member kan dik lak cuan a thlacuan ah thar um seh law ka pa ka Pathian na kan fial bang khan a ṭuan chuah khotu kan si khawh nak lai nangmah zaangfah thluachuah a thar um ko seh. Kan mission field nangmah kut sung kan i chan ṭhan. Maw Bawipa kan missionary in chungkhar pathum hna ca zong thlacam kan duh ko. Maw Bawipa nangmah nih zaangfah hna law damnak taksa kan pek piak hna, thlarau damnak kan pek piak hna law cuticun an rian ṭuan na rian an ṭuanmi mission field na thawngṭha bia an aupi mi vialte theitu nun ram ah a thar in thlaici thar a keuh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hna law thluachuahnak pe hram ko hna tiah ca thla kan cam. Kawlram Bawipa buainak ruangah Bawipa zalong lo in nun retheih in Bawipa khuasaknak ram a si bantuk i nangmah nih himnak luatnak damnak kan pe piak hram hna law Bawipa cuticun lam hrui hram ko hna tiah an cah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian nihin ni caan ah kan Kawlrampi ca zong thlacam kan duh ko. Maw Bawipa nihin ni tiang kan lungreithei vansangnak vialte hi ka Pa ka Pathian tuah khomi pakhat te hmanh kan nei lo. Bawipa kan caah timhmi na ngeih ti cu kan fiang si hmanhsehlaw ka Pa Pathian tu tu tuchun tuni caan ah kan harnak vialte hi chungin luat kan duh i Bawipa zalong tein nangmah thangṭhat le nangmah Bawipa biak hi kan saduhthah cu a si. Ka Pa a rau hlan ah cu kan saduhthah cu tlam a tling khawh nakhnga uktu thinlung ram ah le hruaitu thinlung ram ah Bawipa nangmah bia chim hram law kan ram a daihnak lei a panh khawh nakhnga na sinah zaangfah in thla kan cam. Nihin tiang Bawipa na kan dawt na kan zaangfahmi cung zong an cung kan i lawm ko. Harnak a tong i lungrethei vansang i ummi vialte Bawipa e awk ngei lo, Bawipa i dornak ngei lo in a ummi kan kan u kan nau vialte an ca zong thlacam kan duh ko. Mah le an um ṭhunak cio hmun tein nangmah ṭhatnak an i kawl i ka Pa Pathian Bawipa nangmah an i dawr i na sinah thla an cam i nangmah sinah lawmhnak bia an chim i Bawipa nangmah nih Bawipa na kan hruai hnga dingmi na kan hmuhsak hnga dingmi Bawipa thil vialte ruahchan bu i an nun hmangtu in si khawhnak lai zong hika hmun tein thlacam kan duh. Bawipa kan Pathian nangmah le annih anmah le an umnak hmun ma cu in zaangfah hna law lam hruai hram, hram ko hna tiah an ca thla kan cam. Bawipa a hlei in hika hmun tein ah Korea ram ah Bawipa atu bantuk in Khrihfabu pakhat ah na kan dirter lawng si loin na kan hmunter lawng si loin chungtel member vialte Bawipa Korea ram ah um khawhnak thluachuahnak na kan pekmi cungah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa hika hmun te ah kan kan rak rah hnawh caan cu fimnak cawn ruang a si. Ka Pa Pathian Bawipa fimnak cawn duhnak le rianṭuan ding a rami lo te kan si. Mah le kan khua le kan ram a si lo caah Bawipa a caan ah lung lungrethei vansan na beidong in kan um caan tampi um ko hmanh sehlaw Bawipa hika kan um chung te ah hin nangmah nih kan zaangfah law lam kan hruai hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan rianṭuannak cio ah Bawipa nangmah nih kan umpi ko sawh. Bawipa himnak cu nangmah thawng lawnglawng in a si. Luatnak zong ka Pa ka Pathian nangmah thawng lawnglawng in a si. Sui ngun chawva kan kawlmi zong ka Pa ka Pathian nangmah thawng lawnglawng in hlawhtlinnak a ummi a si. Cucaah kan Pa kan Pathian rianṭuanmi kan diklak kan nunnak hi nangmah kut hin su kan i chan ṭhan. Bawipa harnak a tong khomi Bawipa chung in nangmah nih na kan zaangfah na kan lam na kan hruai i khawndennak chung in nangmah nih Bawipa lam na kan hruai nakhnga kan nunnak hi nangmah kut thiang chung kan in kan i chan. A hlei in ka Pa ka Pathian illegal rianṭuanmi kan tampi hi nangmah ruangah kan nangmah thawng in kan ṭuan khomi a si. Ka Pa ka Pathian illegal rian kan ṭuan tikah kan lungre a thei kan van sang sihmanhsehlaw ka Pa nangmah cu kan himnak na si caah kan i lawm. Bawipa kan luatnak na si caah kan i lawm. Um khawhnak thluachuahnak na kan pekmi cung na cungah kan i lawm. Bawipa kan pe pehzul tein Bawipa kan ṭuan chuah khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah law lam kan hruai hram ko tiah na sinah thla kan cam. Fimnak cawn ding a rami vialte Bawipa hika si hna seh, hika hmun in kan fa kan nau vialte si hna seh. Bawipa a hmebi primary in Bawi PhD tiang hika hmun te fim a cawn lio mi kan dihlak ca zong thlacam kan duh ko. Bawipa fimnak cu Solomon fimnak pektu kha ka pa nangmah na si bantukin nene cara Bawipa kan Pathian ma le course cio tlamtling tein Bawipa kan dih khawh nak hnga lei le kan ṭuan khawh nak hnga le Bawipa kan kan thiam khawh nak hnga nangmah nih pumpak kan nunnak ah hi kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. O Bawipa kan Pathian kan i lawm tu hran atu bantukin Bawipa illegal siseh illegal in rianṭuanmi kan dihlak i kan i dor khawhnak cu Korea Bawipa cozah ruang a si. Kan i lawm tuk hringhran Bawipa kan sifak dah a kan theihpiak Bawipa kan reithei dah a kan theihpiak i hika mun te i dor la can ṭha kan pekmi cu an cungah kan i lawm tuk hringhran. Korea ram hruaitu le uktu vialte thinlung ram zong ka pa nangmah nih a thar in biachim ṭhan law Bawipa atu bantukin Bawipa harsarmi khuala ram Bawipa ram vialte dawtu ah Bawipa nangmah nih zaangfah hram ko hna. An ṭuan an khuakhannak lairelnak vialte cungah hin nangmah nih thluachuah hna law hi Korea ram hi ka Pa ka Pathian ral ngei lo tein Bawipa dai te le nuam tein a ṭhangchomi ram a si nakhnga Bawipa nangmah nih zaangfah hram ko hna tiah an caah thla kan cam. Kan i lawm tuk ni hi ni tiang hi Bawipa nangmah nih na kan kilven na kan zohkhenh rungah ani hi ni tiang hi Bawipa nangmah sinah lawmnak bia chim khonak caan kan nei bantukin a ra laimi caan zong ka Pa ka Pathian nangmah nih kan zaangfah hram law kan umpi hram ko tiah na sinah thla kan cam. Tuchun ni zong ka Pa ka Pathian hika mun te na rak ra i nangmah thangṭhat kho na caan ṭha na kan pek. Bawipa na bia theih lai dingmi theih kho ding in caan ṭha na kan pekmi cu na cuang kan i lawm. Tuchun tuni caan ah na bia kan theih hnga dingmi na salpa zong nunnak zong ka Pa nangmah nih hmang law thluachuahnak pek law Bawipa a thar in Bawipa thazang thar kan hmu nakhnga nangmah nih a hmurka chiti tu law lam hruai hram ko. Kan i lawm tuk ka Pa ka Pathian ne ni tiang pumpa na kan dawtmi cungah na cuang kan i lawm. Chungkhar in na kan zohkhenhnak cungah na cuang kan i lawm. Khrihfabu in na kan zohkhenhnak cungah kan i lawm. Miphun in na kan zohkhenhnak cungah na cuang kan i lawm tu hringhran. A tang rimi kan nunnak kan zeizong vialte nangmah kut cu kan i chan. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါအချိန်တိုင်းခွင့်ကောင်းကိုပြင်ဆင်ပေးတဲ့ဘုရားရှင်နာမတော်တာရေးပုံကြည်ခြင်းရှိပါစေဆိုတော့အဘိဒီနေ့ထာဝရအထီးမျှော်လင့်ခြင်းဆိုတဲ့သခြင်းနဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်ကိုချီးမွမ်းခြင်းပါတယ် လေကြတော့လေပြန်ထအောင်နေသခင်ရဲ့ချီးဇူးကျွန်တော်တို့လုံးလောက်ခဲ့မောင်မညာနာတဲ့ငါဖြတ်သန်းလေအလင်းရဲ့တကူကကျွန်တော်အခဲ့လို့ခဲ့ အမျိုးမျိုးသောနောက်ဆက်ခြင်းကြုံလေအကျိုးနဲ့တရားသခင်ဒီမပေးပါမြင်စေခြင်းနဲ့လေကြစရာတွေကြုံတွေ့ကြရလဲအဆုံးသတ်မရောက်ပါ ခရစ်တော်မျှော်လင့်ခြင်းပေးတယ် Zanlei caan na kan hman piaktu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu caan cu thawngṭha chimnak caan si lai i thawngṭha thluachuah peknak tiang kha amah nih caan hman ti le thawngṭha chimtu ah kan Church Pastor Reverend Thawng Kung Bank bu sawm hna usih. Tuzan lei caan tiang nunnak le damnak a kan hlan i a biakinn thiang ah atu bantukin thangṭhatnak a kan pe i caan sunglawi a kan hlantu kan biak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Biakinn khat tein Bawipa a thangṭhattu zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ah, nihin hi hika ah kan zapi nih kan theih bang khan hika a dirmi siapa kha Reverend Dr. Joseph Ngun Uk a si. Hika ah a kan Khrihfabu prayer worship a kan hruaitu um, Siamah Muanpui i a pa a si. A caan na kan hmanpiak lai ti kha Khrihfabu nih kan fialmi kha a si. I sihmanhsehlaw zinglei ah kaa dang ah caan a hman tikah kan lak lawh sual hna lai ti kha a ti i a si ahcun na caam chung te ah caan na ka hmanpiak te ko lai ti kha kan ti ṭhan i amah caan hman ding te kha si ko nain keimah tu kha caan ka hun hmang ṭhan. Pathian nih a kan zaangfah i kan Khrihfabu ah dawtu tete hmunkip kakip in an ra hna. Nihin tiang an duh ning in nan duh ning in caan kan hman, kan hman thiam lomi kanmah lei chambaunak tampi a um ko lai. Hika ah kan upa te chung zong in nih kha caan nan thiah cang maw, zeitin a ṭha hnga ti tete in ruahnak a kan petu te zong nan um hna i rian a kan bawmtu tampi nan um hna caah kan i lawm. A si khawh chungin a kan tlawngmi kan nu le kan pa le kan hawile tete hi caan pek khawh, hlasak maw, thlacam maw, thawngṭha chim maw ti kha kan fialmi hna khi a si. Zapi tu nih khan nan theih lo caah khan a si i kanmah le si khawh tawk te khan kan i zuam cio. Sihmanhsehlaw kan duh ning in caan aa hmang thiam lomi kha a tampi i nan thinlung tein a anih te kha caan a hmang ve lo a ti kha nan sia a herhmi zong a um ko lai. Cuve bantukin hika ah siapa hi damte a um a si ahcun ni 28 zarh tu khi hika te ah caan a kan hmanpiak te lai ti kha a hlan kan tein hika Khrihfabu nan sin te ah thawngthanh kan duhmi hna a si. Hika ah a caam chung te ah lunglawm tein ka he caan kan hmang ṭi hna lai. Kannih caah cun hawikom ṭhing kha a si. Hika ah upa deuh pawl caah cun kan sia, kan hawi ṭha, kan rianṭuantu hawi ṭha kha a si tikah zalong tein chawnhbiak le pehtlaih a nuammi a si i hika hmun te ah sunglawi tein caan kan hmang ṭi hna lai ti kha hun chim ka duhmi a si. Thawngthanhtu nih khan thawng kha an thanh ko nain pulpit cungah kei cu thawngthanhtu ka si lo caah khan thawngthanhnak caan a um ti lai lo i atu ni 27 zarhteni khi Khrihfabu nih rawl ulh thlacamnak ngeih ding kan i tim. Kan camping caah siseh, kan Khrihfabu caah siseh, caan hman kan i tim i cucu hika hmun te ah ani caan a phak lai ah khan ṭuanvo ngeitu nih thawng an kan thanh ṭhan te lai. A hlan kan tein sawm kan duhmi hna cu nihin ah kan chungkhar kong ah siseh, khua lei i kan nu le kan pa kong ah siseh, kan thlarau nun kan i hlip phuah kho lo khuah khawh lonak ah khin kan thinlung kan re a thei cio. Zeitindah hihi sualnak chungah, palhnak chungah ka chuah khawh lai, zeitindah luatnak ka hmuh lai ti kha kan lungre a thei cio. Fale kong ah a lungre theimi kan um, vale kong ah a lungre a theimi kan um i nupi le kong ah a lungre a theimi kan um. Khua ka ruat tawnmi cu Korea cu ram ṭha a si kan phan cio hna nain Korea kan um chungah ramdang bantukin anih cu Thiang Thlarau nih fakpi in a thuamh i rawl a ul i cucun caan a hmang timi hi kan tlawm ngaingai. I ruat cio hmanh u law sersiam cu kan duh cio na tein Rian le caan nih a kan nenh tuk tikah kan i nenhter tikah cucu caan tampi ah hi chungin kanmah zong ani le caan a phak ahcun kan tlung cio lai natein kaa dang i a tlungmi tluk in ṭhathnemnak le Pathian nih a kan hmannak ding ca kha cucu kan hmuitinh a si i hika hmun ah fakpi in thlacamnak tlang tampi a um. Kan inn le kan lo ah siseh, hmun dang ka dang ah caan hmannak tampi a um i ka sia a herh hringhran ko i ka nu lei zongah ka chimmi cu nan sia a herh si ahcun rak kan chawn u law nan chungkhar he rawl un thla kan camṭi lai ti kha ka chim balmi a si i cucu keimah thinlung tein lungthiang tein ka sia a herhmi a si. Thlacam ṭinak pakhat khat te khi hmun dang te zongah cucun ngei i Pathian sinah kan thazaang chuah i retheihnak vialte ṭhum khi ka sia a herh ngaingaimi a si i nanmah cio zong hika cu khonh hal a haumi kan si caah a hlankan tein cute cu rak i timtuah hram law ti kha zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Thawngṭha chungah kan lut hna lai i tuzan lei kan dihlak tein thawngṭha bia i ruahṭi awkah kaa thimmi cu Johan thawngṭha a ngan pali kan theih zungzalmi caang kulnak in ka rel lai. A cunglei tuanbia aa pehtlaimi a si nain a sau tuk lai caah caang 20 in ka rel lai. Kannih Samaria mi a kan hringsortu hna nih hi tlang ah hin Pathian cu an rak biak. Sihmanhsehlaw nannih Judah mi nih Pathian cu Jerusalem khua ah biak awk a si nan kan ti, a ti. Jesuh nih cun a thawh i, Minu, ka chimmi hi zum, mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh an biak lo caan a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh. Zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sin a rami a si. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna nih a biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan theih zungzalmi, thazaang kan lak zungzalmi Baibal cacang a si. Khrihfabu zawnruahnak thawng le Pathian zaangfahnak thawngin tukum chungah kum thar ni thawk in a luancia caan tiang kha voi 50 le voi li thawngṭha ka chim. I ka chimmi kha minung zeizat nih dah kan i chingchiah hnga i thazaang kan lak ti cu ka hngal lo. Kanmah santlaih lonak thil chambaunak tampi a um lai. Tuchun zong hi hi Baibal cacang tein thazaang la ṭi hna usih ti hi ka duhmi a si. Pathian cu thlarau le biatak in bia usih law ti kha Pathian a biatu hna timi biafang te kha hun lak ka duh te lai. Pathian a biatu hna nih cun a bia lomi kong kha si lo, a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si ti kha hika hmun te ah hun chim ka duhmi a si. Pathian biak, Pathian thangṭhat ti cu hlasak lawng kha a si lo, thlacam le thinlung dihlak in Pathian sinah kun ni thlacam kha a si, thangṭhat kha a si, biak kha a si. I hika ah bukip fonh in Pathian kan thangṭhat a si tikah a caan ahcun kannih vei bass lawng a sak thiammi sak aa timmi kan rat ahcun nihin i Kawl holh i Kawl hla i an kan hruai ah khan bass sak thiam si lo. Na duh zong duh lo zong ah spren in sak si. Spren maw na sak lai maw ṭen na maw na sak lai ti lawng kha si. Na pawng i bass in sak sual si ahcun khi khuaiva aw bantuk khan a chuak lai. I Pathian biak thangṭhat ti tikah na sia nangmah na serem ning le keimah ka serem ning in biak thangṭhat kha si loin Pathian nih a kan fialmi ning in amah thangṭhat le biak kha cucu a kan fialmi a si ti kha hun chim ka duh. Caan tampi ahcun Laimi Khrihfabu ah tampi an chim tawnmi cu ṭhanghphawhnak hla bantuk lawngte an kan sakpi. Khrihfa hlabu hi sak caan a um lo ti kha an si. Cheukhat nih Khrihfa hlabu lawng siseh ti mino le upa nih ti kha kan duhmi kha kan chim cio i hika ah kan hnulei zong ka chimmi kha hliphlau ngai in hla an kan thawhpi na tein hika ah mipi kha kan i hliplau tuk theng lo. Hika ah kanmah hika lei lawng i TV nih a piah ahcun camera nih a piah ahcun aa ning deuh. Kanmah lei kha a hun hoih tawn i tite khan a hun kan thlak tawn tikah a um a harmi zong kha kan rak tam ngai. Vei he tiah hawi nih an bengh lio caan zongah khan a hnangam te khan a ummi kha kan um i camera a thlatu pawl hi zeitin dik khi an va si hnga anmah nih tete khan an kan zoh i an kan thlak i cheukhat kha a ngu na cheukhat kha he tiah hika lei an kan hruai lio ah hna ngam ngaimi kha kan rak um i Pathian biak, Pathian thangṭhat ti kha na thinlung te ah rak ruat peng law pei bengh theng zong kha a si dih lo, bengh lo zong kha a si dih lo i kan thinlung takin Pathian biak thangṭhat kha Pathian nih a kan fialmi a si i cucu na theih ko, thlarau nih an fial ning khan na theihmi te kha a si ko ti ka hun chim ka duhmi a si. Biakam Thar Khrihfabu kan zoh tikah Jesuh Khrih amah nih a chim lengmangmi le a kan cawnpiaknak lamkaltu chung zong siseh, hmun dang ka dang te zong siseh, a kan cawnpiak lengmangmi cu pumh kha atu le tu i pum u ti kha hmunkhat te ah i pum u law ti kha a kan fial lengmangmi a si. Thlarau in biak thangṭhatnak kha a kan fialnak caan tampi a um nain kan zapi tein zei ngaingai keyboard le hla le ti kan tum khawh lo hmanh ah hmunkhat te i pum i Pathian thangṭhat kha hika ah a kan fialmi a si ti kha zapi in kan theihmi a si. Lamkaltu chung zongah atu le tu zultu hna cu an i pum ti kha a si. Hebru a ngan pahra 25 nak ah pakhat le pakhat hmunkhat i i pum lengmang kha ngawn hlah u sih ti. Thangṭhat biak ti kha biafang a hmang rih lo. Gathering together hmunkhat te i Pathian hmai ah i pumh kha cucu a kan fialmi a si i cu a kan fialnak ah cun zeitindah kan tuah lai ti kha Korin cakuat pakhatnak a ngan 14 caang 20 le caang nganak ah lung a lung chung in a thli tein a ruahmi thil kha a hung lang i a hung lang lai i a kun lai i Pathian hmai Pathian kha a biak lai. Pathian hmai ah thinlung thiang tein a ra lai i Pathian hmai ah a kun lai i Pathian kha a biak lai. A ti. Nihin ah Korea a ṭhat tuknak cu pakhat le pakhat kan i hmuh tikah kan lu te kan i kun piak i kan i chawn. Lukun cu i upatnak a si, i hmaizahnak a si. Cucu nunphung ṭha tukmi ram chungah kan ummi a lu a kun lai ti cu kannih caah cun a dangpi khi a si ti lo, kan lung a fiang tukmi khi a si. Pathian hmai ah upatnak hmaizahnak na ngei lai i a hmai ah na kun lai, Bawipa kha na thangṭhat lai ti kha a kan fialmi a si. Cucu a biapi taktakmi biakinn ah kan rat lengmang Pathian hmai ah kan kun lio caan ah cucu a kan fialmi a si. Kan hawile upat hmaizah zong a si. A bikin kan biakmi kan Pathian hmaizah upat kha a si ti kha hika hmun ah hun langhter ṭhan ka duhmi a si. Tuchun i Cathiang kan relmi Baibal hi an i tonnak cu Jacob tikhor a si. Chikkhat te veite kha hmanthlak te kha hun ka piah piak u law. Jesuh Khrih le Samaria nu an i tonnak cu Jacob tikhur a si ti kha kan hmuhmi a si. Jacob tikhur cu khika ah Saikar timi khua pawngah a ummi a si i Gerizim tlang pawngah a ummi a si. A hnu deuh ti kha. Gerizim tlang le cu Jesuh Khrih le Samaria nu an i tonnak hmun kha khoika dah a si timi te kha nan lung a fiannak ding caah Caan tampi ah cun Bible ca a cawng min cu kan theih na tein khoika dah a si, khoika zawn dah a si timi te kha nan theih lai lo caah khan Gerizim tlang pawng te ah khan a si i khikhi tlang pahnih Israel ram chungah tlang a sang bikmi cu khikhi Mount Gerizim le Mount Ebar timi tlang pahnih khi a si. An karlak te ah khin Shechem timi a um i Gerizim tlang tang te ah cu Shechem a um i cu Shechem pawng ah cun Saikar timi khua kha a um i cuka zawn cu an i tonnak kha a si. I Gerizim tlang cu Judah mi nih Judah mi kan Israel mi nih thluachuahnak kan tinconak tlang a si timi kha an chimmi a si. I Ebar tlang cu chiatserhnak tlang ti kha kan rel Deuteronomy chungah kan rel si ahcun kan zapi nih kan theihmi a si i khi tlang khi meng khat aa hlatmi si meng ti khin zoh ah khin aa neihmi a si ti cu Bible thiam nih an kan chimhmi kha a si. Cu tlang kong kha biapi tuk in Samaria minu nih a ruahmi te kha tuchun caan ah hun chim ka duhmi a si. Eber tlang le Gerizim tlang karlak i Jacob tikhur ah an i tonnak kha nihin i kan Bible ca cu bia an i ruahnak in thlarau le biatak in biak timi Jesuh Khrih nih a chimnak kha a si. I Gerizim tlang cu zeitluk in dah Israel mi hna nih man an ngeihtermi a sunglawimi tlang a si ti kha kan hun chim hmanh lai. Deuteronomy a ngan 27 nak ah kan hmuhmi cu caang khat in a hun chimmi caang 12 nak in ka hun rel lai. Jordan tiva nan tan dih tikah mi kha thluachuah hna thluachuahnak pek awkah hi hna hi Gerizim tlang ah an dir lai a ti. A dir hnga dingmi cu Simon, Levi, Judah Iskar le Joseph Benjamin hna kha an si. Cun chiatserhnak ah caah tiah Eber tlang ah khan an dir lai i cu tlang ah cun Robin God Asher te kha an dir lai a dihlak ka rel ti lai lo i cun Levi nih khan a hun vei lai i a hun au lai i cu a aunak ding tlang ah cun zeitluk in dah thluachuahnak tlang a si timi kha amah nih khan a hun chim lai i a hun chim bak ah khan amen amen tiah nan ti lai ti kha a hun chimmi a si. Caang 14 nak in ka hun rel hmanh lai. Levi ni hna Levi mi hna nih Israel mipa vialte sinah aw thangpi in zungthiammi kut in sermi Bawipa caah fihnung a simi suaimi siasal siseh thletmi siasal siseh a ser in a thli tein an an chiahmi cu chiat seh tiah nan thanh lai. Cun mi vialte nih Amen, Amen tiah nan ti lai tiah khi Gerizim tlang khi thluachuahnak kan hmuhnak tlang a si timi kha a chim hnawhmi kha a si. Cuka tlang ah cun hi vialte hi a chim. A pa siseh, a nu siseh, a upat lomi cu chiat siseh tiah nan ti lai. A innpa ramri a ṭhialmi cu chiat siseh tiah nan thanh lai, a ti. Thluachuahnak hmuhnak ding caah hin hi vialte hi Pathian nih Israel mi sinah hruaitu sinah a chimmi chim hna u tuah hna u ti kha a si. Hun rel tikah innpa ramri ṭhial a hmangmi cu kanmah chungah Hakha Thantlang kan hmang ngaingai. Ah, Hakha ah min cu ka chim lai lo i khi lamthluanpi ah lehmah paruk lehmah paruk an inn hmun an i cuh ruangah Nepiro tiang taza an i cuai i ting thong thong tam tuk an dih. Kan zeihmanh a poi lo. Cu bantuk ṭhial a hmangmi cu chiat siseh timi kha cu Gerizim tlang in nan au lai a ti. Cu a tuahmi hna cu thluachuahnak kan hmu lai i thluachuahnak tlang a si lai ti kha khaka ah a chimmi a si. Tampi a um. Mipem le pa ngei lo nuhmei nan hmuh hna tikah biading cu hna bawmh duh loin biading a merhtu hna cu bawmh duh loin a ummi hna cu chiat siseh ti kha a si. Hika ah kannih hika ah tuzing tuchun zongah zawtfahnak kong ah thawng kan hun thanh ṭhan. Thihlonak kong ah thawng kan thanh lengmang. Kha bantuk mit a cawtter i lam a pialtertu minung kha bawmhnak hmu loin a tuahtu hna kha chiat siseh timi hi cu tlang ah cun an aumi a si. A tampi um lai i ka hun chim ti lai lo. Cucaah Gerizim tlang cu thluachuahnak kan hmuhnak tlang a si ti kha Judah mi, sorry, Israel mi nih an chimmi a si. Judah le Israel ti ka hun cawh lengmang i chaklei Israel cu phun hnih ah an i ṭhen i chaklei kha Israel ti a si, thlanglei kha Judah ti a si i thlang chaklei khua cu an khualipi cu Samaria a si, thlanglei Judah cu Jerusalem a si ti kha kan lung a fiang ciami chungah hun nolh ta ka duhmi a si. Zei ruang dah Gerizim tlang ah hin cu tluk cun an upat, an sunloih timi kha Genesis a ngan 12 chungah caang ruk in caang sarihnak ah Abraham kha Pathian nih a kawh i kan hmuhsak hnga dingmi lam ah ram ah khan na kal lai ti a kal i ti caang ruk le caang sarih a phak ahcun Abraham nih hi Gerizim tlang ah hin biakṭheng a ser a ti. Biakṭheng a ser i cu biakṭheng ah cun Pathian a biak ti kha an hmuhmi a si. Cun Israel mi nih thla an cam paoh ah atu tiang an upatmi cu Abraham Pathian, Jacob Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian ti kha a si. Jacob nih Genesis dang an 33 caang riat caang 18nak in a chimmi cu cuka zawn Shekhem pawng ah cun biakṭheng a ser i Pathian kha a biak a ti. Mount Gerizim tlang ah cun Pathian biakṭheng a ser i a biak ti kha a si. Hi kong hi kan zoh tikah zeitluk in dah Gerizim tlang ah an pupa hna nih an rak sakmi, an rak tuahmi biakṭheng biaknak vialte kha an upat an hmaizah ti kha kan hmuhmi kha a si. I nihin ah kan pupa hna nih an chimmi, an tuahmi hi zeitluk in dah nang na upat, kei ka upat. Israel mi nih an tuanbia an chim ah Adam in an thok bal lo. An tuanbia an chim paoh ah Abraham in an thok, Isak in an thok, Jacob in an thok. Cu pupa hna nih Pathian an biak i an thangṭhatnak biakṭheng an rak sernak kha an upat tuk, an upat tuk. An hmaizah tuk. Cucu kannih zong a hnu ah ka hun chim ṭhan te lai. Cu an pupa hna nih an tuahmi hi Gerizim tlang ah an tuah caah khan cucu sunglawi an sunhsakmi kha a si. Deuteronomy a ngan 11 chungah 28 29 chungah kan hmuh ṭhanmi cu co awkah nan va hluh hnawh laimi ram chungah Bawipa nan Pathian nih an luhpi tik hna ah a ti. Thluachuahnak cu Gerizim tlang ah nan chiah lai i chiatserhnak cu Ebal tlang ah nan chiah lai a ti. Thluachuahnak vialte kha Gerizim tlang ah nan chiah lai ti kha hika hmun ah a kan chim, a kan cawnpiakmi a si. I chaklei Samaria mi pawl nih cun Gerizim biapi tukin an chiah lio ah Abraham nih Isak a thawinak cu Gerizim tlang ah a si tiah Samaria mi pawl nih an ruah ruangah Gerizim tlang biatak in upat hmaizahnak an pekmi a si. Thlanglei pennak Judah mi pawl nih Abraham a thil tuahmi kha an upat ve ṭhiamṭhiam hoi i Isak a thawinak cu Moriah tlang a si ti kha a si. Moriah tlang cu Jerusalem khuapawng te ah a ummi a si. Genesis a ngan 22 caang hnihnak ah Pathian nih cun a thawh i na fapa, fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal a ti. Judah mi nih cun Abraham cu an upat tuk ve, kan pa a si, kan pu ah kan hringsortu a si. Cucaah Isak a thawinak cu Moriah tlang bak a si ti kha an ruah ve tikah cucu Jerusalem pawng te ah a ummi a si i Jerusalem kha biapi in thangṭhatnak upatnak ah an chim ve. Khi Moriah tlang cu Zion tlang ti Olive tlang timi he khan lam naih te a si i Gerizim tlang cu khi chaklei ah a ummi khi a si i Jerusalem in meng 40 hrawng a hlatnak ah a ummi tlang a si. An lakmi cu Abraham kha Isak thawinak a tuahnak hmun kha kan pupa nih an tuahmi si ti an i cuh ve tikah tlang pahnih kha an upat i cucaah Lanhtak puai an tuah paoh ah Samaria nih Gerizim lei ah Shechem atu Mount Gerizim tlang ah hin an tuah i Judah mi nih Lanhtak puai an tuah paoh ah Jerusalem ah an tuah ve. Thangṭhatnak kha cucun cu karlak ah cun Pathian an thangṭhat ve ti kha kan hmuhmi a si. A hmaan le hmaan lo ti kha nihin ah ka langhter duhmi a si lo. I tlang kha khi kanmah Laimi he hin kan i khat ngai. Israel mi cu Korea zong an si ko. Tlang kip ah thlacamnak tlang an sak i tlang thengtheng a sak hau lo cu mu. Asinatein tlang ah a sami vailamtung a phunmi thlacamnak tlang a sermi kha an rak si ve. Kanmah zong kan si ve i cucu cu tlang Moria tlang le Gerizim tlang kha ti khan an sunhsak ve ve mi a si ti kha kan hmuhmi a si. Cu ruahnak pahnih karlak ah Samaria nu le Jesuh Khrih cu an i tong, bia an i ruah ti kha kan hmuhmi a si. I nihin ah ka chim duhmi cu Jacob tikhor an i tonnak i Jesuh nih Samaria nu ti a halnak kong din awk ti rak ka pe tuah tiah bia an i ruah lengmang mi a donghnak i a chimmi kha ka rak relmi kha a si. Minu, hi tlang ah hin Pathian kan biak lio caan kha hika hi a phan cang a ti. Hika hi a phan cang. Tlanglawng ah biak, tlanglawng ah nan sunhsak lengmang mi Pathian nan ton lengmang mi kha khakha tlang lonh in Pathian biak caan kha atu tikhor ah hin kan i tong tinak khi a si. Kan sunhsakmi kan biaknak ah hun chim ka duh ve nihin ah. Caan tampi kum tampi a kal rih ko lai. Biakinn hi kan upat bakmi, kan hmaizahmi Pathian biaknak kan i tonnak thazaang kan i peknak ah ni ni caan tiang kan hmanmi a si. Biakinn hi a biapi lo tiah a hmaan cucu Jesuh Khrih zong nih a chimmi a si. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun biakinn thangṭhat cu khoika paoh ah thangṭhat khawh a si tiah kan chimmi cu pawl chimmi pawl kan zoh tikah biakinn ah felfai tein aa pummi kha si lo i phisinnak deuh ah phisinnak deuh ah kan hman tawnmi kha a si. Cucu nihin ah biakinn ah hin phan usilaw Bawipa thangṭhat usih. Kan i cawnpiaknak Kan zumhnak hrampi zeizong vialte kan chim kan relnak hmun hi hika hmun a si tikah zeitluk in dah a hmunhma hi a hmunhma Jesuh Khrih nih a mawhchiatmi lei kha ziah na kir tiah nan ka ti hnga. Sihmanhsehlaw kum zeizat tiang dah hi biakinn ah hin kan i tong i thla kan cam Pathian kan thangṭhat ṭi i kum tampi zong kha a kal rih ko lai. Sihmanhsehlaw hi biakinn lonh in kan zumhnak a si tu cu Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. I Jesuh Khrih nih tuah lo awk i tuah lo a ngah lo na tuah hrimhrim lai timi cu na tuah hrimhrim lai thlarau le biatak in na tuah hrimhrim lai na biak lai na thangṭhat lai ti kha a cawnpiakmi kha a si. I caan tampi ahcun tuah hnga dingmi tuah lo hnga dingmi kha Bible ca nih a kan fial a kan chimh tikah caan tampi ah khin kan zul kho lo kan tuah kho lo. Johan thawngṭha nih tuah hrimhrim ding tiah a chimmi Johan thawngṭha a dihlak in pathum a chim. Cu pathum a chimmi cu a ngan pathum caang sarihnak ah Nikodemu kha na hrin ṭhan hrimhrim a hau ti kha a si. A pahnihnak ah mi fapa cu Moses darun an tar bantukin an tar hrimhrim lai a ti. A pathumnak ah cun Pathian cu thlarau le biatak in a biatu hna nih cun nan biak hrimhrim awk a si ti kha hrimhrim awk a si ti kha a nolhmi a si i tuah lo awk a ṭha lomi, ngaih lo awk a ṭha lomi kha a si. Pathian biak ah kan rat tikah Praise worship zong nih a tumtu a satu kan dihlak in biatak in kan biak a hau. I an chim lengmang mi cu kannih cu kan si lo. Praise worship kha hla an hruai tikah annih cu khika a hmai hrawnghrang khan ṭhutnak a um ti lo tikah khan a hnu ah a chuaknak hi hmun dang ka dang a ṭhunak kha an si i caan tampi cu kha pawl kha an hruai an hruai i leng ah an chuak diam an ṭin an ti. Hika i chikkhat te hruai kha a biapi bikmi a si lo. Kan thinlung dihlak in a tumtu kan si zongah a satu kan si zongah hika kan dihlak in thangṭhatnak upatnak kha pek ding kha Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. I Isaiah 29 chungah zeidah kan hmu ti si ahcun hi mi hna nih hin kan in biak an ka ti sihmanhsehlaw an bia cu sullam a ngei lomi lawng te an si i an lung cu kaa dangpi ah a um a ti. Biaknak an timi cu minung serchommi phung le pupa hna nih an zulh tawnmi lam lawnglawng kha a si i an kaa in a chim an thiam sawsawh i a thiammi kha an si. Cu chungah kanmah pastor te zong hi kan i tel. A chim cu kan thiam ngai ko, a rel cu kan thiam ngai ko, a cawnpiak cu kan thiam ngai ko. Nihin ah atu cu kannih cu phungchim a thiam lomi kan si tikah kan phungchim a ngaitu khi nanmah nih dawtnak hin nan kan ngeihpiak hi si. Vei kan face ah khin a ngaitu zong khi an um lo. A min thang lomi a zeiti hmanh a ngaitu zong an um lo. Kan mual a phoh zong hin thawng chim kan thiam lo zong ah hin minung 300 tluk hrawng lawng khi sin lawng ah khin kan mual a pho. Sihmanhsehlaw nihin ah thiam aa cuh ngaimi Facebook in ca a ṭialmi cu Facebook cu mi cheukhat cu thong nga te hna nih an rak Facebook friend an ngei cu mu. Ruat ṭhan hmanh. Thil pakhat na tuah sualmi vik na hun ṭial sualmi kha minung zeizat sin dah na mual na pho ka mual a pho cu minung thong nga leng. Atu cu public in chia oi na cun minung tampi nih an rak zoh. Aw hitihin maw a si timi kha fawi tein mi nih khin an kan hmuh khawh. Na ṭial ka ṭial lan ah ṭha tein ruah a haumi khi a si. Chim duhmi cu hika ah kan ṭialmi le kan tuahmi le kan sakmi le kan cammi le kan tuahmi vialte kha kan kaa lawng a si khi a si awk a si lo. An kaa lawng in a thiam in an thiam ti kha Isaiah nih a chimmi a si. Mathai chungah 23 chungah kan hmuhmi cu phungbia cawnpiaktu saya hna nih Farasi mi hna hi Moses nawlbia hi a sullam cucu a si tiah a titu an si. Moses nawlbia hi tihin a si, Judah phung cu cucun a si tiah a titu an si. Asinain anmah nawl bel kha i cawn hlah u, zeicahtiah an chimmi kha an tuah lo. An chimmi kha an tuah lo. Nihin ah tampi kan chim kan rel lai a ṭha tukmi a si. A si khawh chungin cucu tuah khawh, zulh khawh aa zuammi kan si kha a hau. Bible ah cucu a um Genesis ah biathlam ah cucu um tiah Bible zong hei theih ngo hei theih ngai ko. Sihmanhsehlaw hika ah a tuah cu an tuah lo an chimmi kha tiah an kan timi kan si sual ahcun a poi ngai hnga dingmi khi a si. Mathai 15 chungah caang riatnak in kan hmuh ṭhanmi cu hi mi hna nih hin an kaa lawng in an ka upat sihmanhsehlaw an lungthin taktak cu an ka hlat ngaingai a ti. Pathian kan bia kan thangṭhat tikah Pathian naih tein hawikomhnak a ngeih kha a hau. Hika ah lamhlat pin a rami nan um tikah ṭinnak kong lawng tein a tuakmi nan si ahcun a poi ngai lai. Suimilam pathum ka ṭinnak ding kha bus ka hmi hnga maw, tlanglawng ka vei kha ka hmi hnga maw ti nan ruat i ka thawng chim zong ngaih ti loin biakinn nan phak sawsawh a si ahcun Pathian kha nan hlat kan hlat a si ahcun cucu kan biaknak kha a tlam a tling lomi a si. Cucaah a lianngan tukmi Pathian, a lianngan tukmi a si cu mu. Cu a ngan a lianngan tukmi Pathian kan bia kan thangṭhat lio caan ah kannih nih zeitindah upatnak kan pek lai, kan thangṭhat lai ti kha a biapi ngaingaimi kha a si. Jesuh Khrih nih a chimmi cu hi tlang ah hin an biak lo caan hi a phan lai tiah a timi kha biakinn kha a tlang kha kan sunhsakmi lonh in biaknak kha Jesuh Khrih nih a chim lengmang. Biakinn kha a ṭha tuk sihmanhsehlaw kan phaknak kip ah Pathian biak kha a kan cawnpiak ṭhanmi cu a ngaingai ti ahcun biakinn nakin a ngan deuhmi hi pei hika hin a um cu tiah Matthai a ngan 12 chungah a si. Jesuh Khrih nih a timi cu hi biakinn thamtham hi cu nithum chungah ka ṭheh lai, nithum chung ka sak ṭhan lai a ti. Biakinn hi cu nithum chungah ka sak lai, ka ṭheh lai i ka sak ṭhan lai. Hika ah hin a ummi ka si lo, hmun kip ka kip ah a ummi biak awk, thangṭhat awk cu keimah hi ka si ti kha hika ah hin a hun chimmi a si. I a donghnak lei ah kan kal a si ahcun Pathian kan thangṭhatmi Baibal ca nih a kan fialmi hi a hmunhma lawng biakinn ah kan thangṭhat lai, sihmanhsehlaw cu biakinn lawng a upat i ka chim duhmi cu hitin hun chim ning law, biakinn chungah kan luh tikah zeihmanh ṭhatlonak bia zong kan chim lo. Lailei ahcun kuak a zumi sahdah a mawmmi an dihlak in an chiah ta. Midang mawhchiat cu a ṭha lo, kanmah Khrihfabu hei chim ning. Khrihfa upa pawl kuak a zumi an si. Biakinn kan phan i kut kan tlaih hna i ah a tuan tuk rih ti an zalak khan sipaw in a chuah i kut ka hram te ah khin an ṭhuat i kuak khu te kha thlalang awng in biakinn chungah a lut i cu ahcun an cheh ta i biakinn chung cun an lut i Ah, hitihin cun a si deuh lo. Hi biakinn hi cu a ṭha tukmi a thiang Pathian kan biaknak kan hmanmi a si. Sihmanhsehlaw a kut ka hram tiang i nan sia a rem komi hi cu a si awk a si lo ee ti kha biakinn lawnglawng pulpit cung lawnglawng hika ṭhutdan lawnglawng in thiang te hei ruah i a leng kan lonh le cangka te ningcang loin serem tuk in um kha cucu a si hnga maw ti kha hun chim ka duhmi a si. Kan chim ṭhan a si ahcun nubu pumh pahra le cheu in 12 pakhat tiang kan i pum. Kan pumh chung ṭha tein kan i pum. Pumh dih in zalong tukin bia kan chim ṭhan. Pathian caah suimilam pahra a um maw? Pathian caah suimilam 12 a um maw? A um lo. A caan rikhiah khawh lomi, a lianngan tukmi hmunhma pakhat lawng ah a ummi Pathian a si lo. Cucaah a caan zong rikhiah khawh lomi a lianngan tukmi Pathian kha thlarau leng biatak in na nunnak ka nunnak in kan biak kan thangṭhat kha a biapi ngaingaimi kha a si. Ah, ka biahram ah ka kir ṭhan a si ahcun Israel mi nih an upat tukmi cu an pupa nih Abraham, Isak, Jacob nih an tuahmi raithawinak biakṭheng an sermi kha a si. Nihin ah CMC kong kan chim tuah lai. CMC a derhtu hika ah kan nu le kan pa, kan u le nan um, kan pastor te an rak um, nan um. Biakinn ah hin Bawipa kan thangṭhat lai i CLF in, LCF in, CCF in, CMC tiang tuanbia ah an kan duhpiakmi cu thlarau le biatak in biak a si. Nihin ah cu kan nu le kan pa hna, kan u le hna nih saduh an rak thahmi, an timhtuahmi hi zeitluk in dah na upat ka upat? Ṭhen khawh a si lomi cu Chin House. Chin House ah kan i pum. Biakinn ah kan i pum. Kan i pumhnak hmun, rawl kan ei ṭinak, kan i hawikomhnak hmun a si. Hi bia hi chim ka duh lo natein nihin cu ka chim tuah lai. Sau tuk ka ruat cang. A kum leng in ka ruah cang i ka sia a rem lo. Biakinn chungah cun ningcang tein kan i pum. Chin Hau ah kan i pumh tikah Caan hmannak group group tein kan i ṭhen hna. Ṭuanvo tu ṭuanvo ngeitu kan si tikah pehtlaihnak hawikomhnak nei tein biaruahnak kan nei. Kan zurit buin kan zu kan zu haw he caan kan hmang. Na ngaih a chia maw, naa lawm maw? Naa lawm maw, kaa lawm maw? Tuak ṭhan u sih. Abraham le Isak le Jacob nih an rak sermi biakṭheng kha Judah mi nih an upat tuk nihin ni caan tiang kum thong in a rau cang. An upat tuk. Nihin ah upat hmaizahnak in Bawipa kan thangṭhatnak hmunhma ah zei rel loin caan na hman ka hman a si ahcun kanmah cungah chiatserhnak a tlung lai. Lungfim tein hmaizah tein Bawipa hmaika ah a thiangmi hmun ah phan hna u sih. Laimi kan tuanbia kan chim tikah Japan khi Mirang nih an kan uk eh cu nak kha kan ti. Kan tuanbia kan rel ahcun Carson bawinu bawipa kong in Sangling Samfen vanlo tuanbia kan i thoknak kan relnak hmun a si. Kan pupa nih zeidah an rak tuah timi vialte kan rel ṭhannak kan chim ṭhannak a si. Mirang chan in kan tuanbia kan thok lo. Pathian bia in kan biakinn kan hmunhma in kan thok i nihin ni caan tiang CMC a tuanbia hi Korea a phan hmasabik mi pa aho dah si tiah aa thok lo. Aa thok lo. Zeitik hmanh ah aa thok lai lo. Tuanbia ṭial zong zeitik hmanh ah aa ṭial lai lo. Cucaah nihin ah Chin Hau ah zeidah a cang? Pathian kan thangṭhatnak hmun ah caan tampi ahcun ṭhal hi dih zazok seh ti hna khi ka duh. Zei ruangah? Kan thilpuan hrukmi kha tilionak thilpuan le bawlung chuihnak thilpuan hna in kan ra hna cu kan zan ihnak hna in kan ra cu zei a na rel lomi hmunhma ah Pathian biak na thangṭhat tikah cuka hmun cu thazaang na la taktak lai maw? Na la taktak lai maw? Zan mui caan ah thlapa le arfi zoh lawng hin lung a leng cu. Fing le tlang pawl a lang ah khin hohmanh an lungleng lo. Cucaah zeitluk in dah cu hmun cu na upat i ka upat i cuka zawn in zei thil dah kan tuah, Bawipa kan thangṭhat timi kha a biapi ngaingai. Kan nu le kan pa nih an rak derhmi hmuitinh a si lai lo ma khakha. Cucaah hi nu hmailei Bawipa kan thangṭhatnak kan i biatak ning ah hin ruat ṭhan hna u sih, ruat ṭhan hna u sih. A taktak ahcun Korea ah baska mawngmi pawl cu necktie te an i ṭaih. Zeidah an tuah ti cu mi hmaizahnak upatnak an pek a si. Thilpuan kan i hrukmi hi Pathian kan upatnak, mi vialte hmaizah upatnak kan tuahmi te a si. Saṭal duh ah a hrukmi zong cu va um khawh a si, sihmanhsehlaw midang hmaizahnak upatnak ruangah thil thiang te kan i hrukmi a si. Caan ahcun a caan ahcun thinlung khi ziah tilio nakin maw an rak lanh hnga ti awk tlak khin a um. CMC hi tilio nak kan kal lengmang i tilio nak le biakinn hi a hmun kan pal rua maw ka ti khi. A si te kan si lo. Nan i fahsak zongah khan a poi ka chia lo. Cucaah nihin ah Bawipa kan thangṭhat ahcun cuka zawn in thinlung dihlak in thlarau le biatak in thazaang kan lak khawhnak kan thangṭhatnak ding caah hin i zuam tuah u si law ti kha hun chim ka duhmi a si. Zeidah si ti si ahcun Pathian a biami kan si. A bia ti kha ka hun char ṭhan a si ahcun Pathian a biami hna nih cun a ti. Khuachia a biami kan ti lo, Cu a biami kha biami an ti lo. Nihin ah kan buaimi cu Pathian kan bia kha ti nain a molhmi kha nihin ah Charlie Kirk a thattu pa kha Mormon a si. Biaknak pakhat a si ve natein a molhmi a si i cu a molh ruangah cun a sual lomi pa kha a thah. Nan lung a fiannak ding caah thonghnih le kum kua ah Aung San Suu Kyi ralkap nih a inn an hren lio caan ah vanpang ah a kai i Aung San Suu Kyi inn chungah va luttu pa kha John Yaddo ti si ko Mirang American pa kha Mormon a si cu. Kalsual pawl, mimolh pawl kha kha pawl nih khan vawlei cungah hi thil thil an tuah. Kannih cu Pathian a biami kan si. A molhmi kan si lo. Pathian a biami hna nih cun thlarau le biatak in kan biak kha, kan biak caan kha a phan. Kan biak awk a si ti kha hika ah Titus a ngan pathum chung zongah caang riatnak ah Pathian a bia mi nih cun hmaizah awk tlak a simi rian kha a ṭuan awk a si ti. Hmaizah awk zong rian ṭuan a hau, hmaizah upatnak ngeih a hau i Pathian a biami hna nih kan tuah hnga dingmi hi thinlung dihlak in, nunnak dihlak in Bawipa a bia a thangṭhatmi kan si kha. Cucu tuchun caan ah ka chim khawhmi siseh law Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn thiang a ra i amah sinah thla a cammi, amah a thangṭhat i thawngṭha bia a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu tawk in dong hin lo a zungzal hmun camcin ko seh.